posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula mtsogoleri wa People's Party Dr. Joyce Banda pamene amachitisa msonkhano lero pa 11 August 2024 pa ground la Naisi mu mzinda wa Zomba. Amayi Joyce Banda asimikizira onse owasata komanso anchipanicho mukufotokoza kwawo kuti padakali pano zisankho zimene zikubwera chaka chammawa iwo ngati People's Party ayenda okha, zimene zikutanthauza kuti sakhala nawo mu mgwirizano wa Tonse Alliance. Ndipo iwo mukufotokoza kwawo pa msonkhano umene anachitisa pa Naisi ground ku Zomba afotokoza motere. Tamverani. Bavu! Ndiyambe ndikuthokoza kwambiri kwa mfumu Achopi. Mfumu Achopi zikomo chifukwa cha chikondi chanu. Ine kunalibe ndiponso ntabwera kuno simapeza bwino. Ndinakutumiziranu uthenga. Ndinayenera kubwera ineyo pa ulemu wake. Mutikhululukire. Ndikufuna kupereka ulemu kwa group village headman athu awiri amene mulipo pano. Mafumu kutentiko. Chikondi chanu kwa ine ndichosayiwalika. Sindimayiwalayi. Ndimanga kumverani chisoni sopano ndikamakuona mukusauka. Ndimamva chisoni. Olemekezeka amayi ndi abambo. Mundilole kuti ndichite mothamanga. Ine ndaenda kuma region onse atatu. Kunoko ndikumaliza kwake. Ineyo ndikufuna kuvomerezana nda Vice President. Panali miezi ingapo yapitayi. Ezekiel Chingoma amene anali spokesperson wa MCP. Anayankhula mawu onena kuti mmene zililiza Tonse Alliance mukutifusafusazi. Siku lokalo waife ku convention Tonse Alliance yathera pati. Ndiye ife ngati People's Party anandituma ine kuti mupite kwa president. Mukazi masule etu nanga si tamba mawu acha. Ndizachiziwikire sikuti palibenso akupanga chipongwe zache. Sikuti lero panopo ife tabwera kuzatuluka chipani. Ujeni Tonse Alliance anatiuza kuti pokalowa ku convention yathera pati. Kodi convention apanga sana pange? Ndiye ine posafuna kungotenga za maluwa ndinanyamuka kupita kumpoto kukaonana ndi president. Ndimati ndikuuzeni kuti ife tiyenda toka. President iso anavomera kuti ifenso tiyenda toka. Koma mmene zikuonekera palibe amene atakafike kupapetako ndikukhala ndi 50+1. Tikazionera konko kumeneko ndiye kumene anthu atazikafunana kuti kodi kapena ife UDF tigwirizana ndi a People's Party kapena People's Party agwirizana ndi UTM kapena UTM agwirizana ndi MCP zikaonekera kuti iya koma UTM singagwirizana ndi MCP pamenepo nasokoneza. Olemekezeka maindi abambo. Ndiye kuti mmene tilili pano palibenso zimene tikupanga ife zoti anthu apeze news. Chifukwa izi ndikuyankhula panozi ndinazinena kale pa television. Kaya anthu munaonera MCP interview yanga MBC ya exclusive 3 weeks ago. Izi nane naso nanena kuti pokalowa convention ya MCP atiuza kuti convention ujeni Tonse Alliance yatani. Ndiye mangani malamba. Mangani zilimbe. Amfumu Achopi adandaula kuti chifukwa chani amayi Banda simaoneka moti ine mmene amati mukubwera sinima inetu ndiyeso pano chikuchiti ndichitisa mantha ndikukhala ngati kuti ndiye ngati ndikupopera dumu kuti manjuchi zazakhala pamodzi ukazitisa fye ndiye wa siku la
kuchinyanda myanda lowa chipani ngati mmene achitira azibale angali apa. Ndipo azibale angali apawa mwalemba malisti ati aliyense ndikuti ali ndi salu. Musachoke pano paka mutalandira salu zanu. Ndiye mukandifunsa mfumu achope sikuti mukusokonezayi zinali choncho kumene. Ndiye pano mutu wanga uli pa boilo ndithu. Tsopano kuti kodi pamene pa ine ndigwira mtengo wanji. Zimene ati anena Malawi ndi zimene zidapangike. Olemekezeka amayi ndi abambo, sindichita bwino ngati sindithokoza kwa PC wathu. Ndikamachita izi ndikuthokoza m'malo mwa ma vice president azanga, anthu amene tachokera ku NEC. China ndi china chipani chikuthamanga pasipa chifukwa chakuti tili ndi asilikali amene akugwira ntchito imeneyi. Ndipo ino asakwiya, Mulungu akudaliseni, ndi nyamata usatopa usiku ndi usana. Ndipo ina akamati amayi ndikupita ku Mangochi, ndati ndiye ndikutumiza makwabiri mugule mafuta aliya imsadandao ndagula kale. Zikomo ntchito imene mukugwira atamandika, Mulungu akudaliseni. Tsopano convention ikubwera. Chimene ndikuyendera mizi ndikwauza zanga kuti convention iza ndi imeneyi. Mukukasankha kapena kukasimikiza omwe wakale koma musankha anthu oti akuthandizeni. Pali anthu oti mukangwasankha olofani osayankhaso. Ine mwano umenewo mwano osayankha foniwo. Mwano kwapangira nzanga akumuziwa ngati ndizisiru. Tisiye. Mukwaza kundikira umboni nonse muli apa ndi mafumu omwe. Nandi kangopeza missed call kuti ine panalibe paka ndimba basi. Apa pali nyamata wina wachokera ku Nchewu anandiimbira usiku kungonena kuti ina amayi ndimakukondani kwambiri, ntchito zanu ndimazikonda, anthu onse akugwira ntchito koma ine sindikuziwa kuti ndingathamange bwanji ine wachinyamata ndati chipani cha chinyamata ndiye ndichichi. Uli kuti panopo ali ndili ku Nchewu ndati kwera basi uzibwera ukafika pa polisi ungoti kwa mayi banda ndikuti azandilowesa ndati uzalowa ndi kwa mayi yako kunoko. Kodi ali papano? Nyamata uja ali kuti tupai ali kuti takwara ni mwasanga twakuone ni faina nane ndaonana naye lero koma ochokera ku Nchewu moti olosa kuyesa kunziwayi. Ine ndapata mwana, ndapata mwana uyu, ndapata mwana. Zikomo. Kodi mumpeka tu t-shirt. Ine ndimati ndikatola mwana njonja mazakhala nsowo ndisunga paka kalekale. Anthu waine maganizo mwanga ndakhala ndikuzifunsa ndati kodi anthu kupiti yafuna chani? Kodi anthu amaya imasalephera kufuna chani? Ndiye ine ndimasinkha ndekha pofunsafunsa anthu anati inuyo maso anu mmalunjika chitukuko cha boma cha ziko koma makamaka mmakayang'ana anthu ovutika. Inuyo kumanga nyumba m'mizi za anthu ovutika. Inuyo kugawa ng'ombe m'mizi kwa anthu ovutika. Inuyo kugawa chimanga ndikumandiuza kuti usiye ungogawa chimanga ulibe chochita. Iwe ngati si president mukukumbukira ndi kuchita makani kuti ndipo sinzasiya mpaka maungu azagwe. Munthu kuti ukale msogoleri uzicha kuti ndiwe msogoleri anthu azikuta. Ani jonde mwanja mama ibanda waleje
zikomo koma mayi alipo pano mphamvu ine ndimaganiza ndati kodi amafumu akuti lowa kufuna chani chifukwa ife siku lililonse limacha kukada timadyesana 10,000 ifeyo tinapanga za uchembere wabwino koma imene akuyilirira kwambiri anthu akumangocha amene akuwaputisa ulendo wa maimani chifukwa chaka chimenechi makuponi ali apo chifukwa makuponi samalandira onse ife timapereka fetereza wangongole anthu amene ali achilimbira amene samapasidwa kuponi amacha kutenga mabagi awiri pobweza amazabweza chimanga akuti ife amayi tikungofuna programu imene ibwerereso anena kale a vice president akuti kumene mumafunafuna mukafunefune ife tikhale ndi chimanga ikamakwana December ana athu apotera kufa ndamva ine ndamva olemechezeka maindi abamu tinamanga maholding shelter chatitamanga kumangochi kulutende pakatipo nakapereka matress ndiye kuti aliyese opita kumeja kuyembekera uchembere wake amagoda pa matress olemechezeka maindi abambu koma inama ndikweteke santima ndachinyamata musaone masimailo wapapa amalepera kukwatira nthawi zina chifukwa alibe choti akapereke kumene ine kabaza uja namuyambadi ndipo nayamba kabaza kuti ana athu azikweza njinga ndipo zoyambirira ndikapereka zaulere iya ima programu ochita chinyamata ndi ambiri ndikukuuza nditu izi chifukwa chakuti mmene anenera vice president akumpoto kuchitukuko napangadi kumene kunamanga nyumba komanso namanga nyumba za asilikali sindikunena kuti ukakhala president usapange chitukuko cha dziko napanga misewu tu ine napanga msewu ochokera kutegerani kupita mpaka na kumusi mpaka namaliza msewu wa Karonga Chitipa Road ndipo napanga msewu wa bypass kulilonge koma ndikuti dziko lokuti anthu 85% akugona ndi njala ndiye iwe uziti ndiwe president pamene anthu aja akugona ndi njala kunama panopo siku ndi siku zulo nalandira telefoni kuchokera kwa wina kuneno mwana wanga sindimuchula zina chifukwa inenso sinakumane naye wangoti amayi thumba limodzi nditumizirani thumba limodzi lero lachitatu kugona ndi njala ndiye amene akumapita ndi uthenga kwa president mmozi wake vice president wathu kauzeni zoona musamana mize anthu akufa mizi mula panopo nanga sife tikakhala mkati mucha timaopsatu ndiyese pano mneneri wako uja advisor uja amangoti awa ndingwana mizapo zithe so pano iwenso ukatuluka umakanena zimenezo anthuso amangodabwa kuti kodi akunena za dziko la Malawi lomweli panopo njalayo ili mkati panopo olemekezeka maindi abambo ndimangoti ndikuuzeni kuti nthawi yovota ifika mwina ine sitionananso chifukwa dziko ndilalikulu mukalowa mbokosi muja kungoziwa kuti mphamvu zili ndinu ngati simulembesa kukavota mukuzimana nokha mukuzichosera mphamvu zosankha atsogoleri amene mukuafuna sopano mukapita mmene muja inu azimayi anzanga choyambirira kuganiza umphawi wa pakhomo choyambirira kuganiza umphawi wa ana inu achinyamata choyambirira kuganiza umphawi umene mukupezana nawo mavuto nthawi ino ya kampeni timabwera ndi kunama kwa mitundu ndipo ndikuopseza kwa mitundu ndiye akuti kwabwera social media ndiye amaganiza kuti tikatukwa na azimayi ndiye pamene ati asasankhidwe ndiye ine pano ndikunena kuti chaka chino azimayi limbani mtima musalolere kuti azimayi afoke kuyima chifukwa chakuti wina kwatukwana za musalu
mawiki awiri athawa ine nali ku China ndipo ninatenga anyamata ina muzi mukupita nawo kuti tiyeni mukaoneko nanu sinali kunoyi pamene ndikubwera ndikumva kuti akuti muli pa YouTube akuti mapanga meeting ya president Chakwera kuti muzabera bwanji chisankho ine ndikukuuzani kuti tiyenda tokha Chakwera enda okha tizipangana sozobera chisankho cha yanji ndipo so meeting iyo ndizipanga ine ndili ku China a president ali kuno koma ndiye mukana unasokoneza musaluta chulidwa ine pamene chisiru iwe chakuti chako ndikuti ine kunalibe chaka chinocho amayi zikhalani cheru otukwana azimayi amverereni atukwane pokapota tikaona napowomola simu chifukwa machanelo amene apanga anthuwa otukwana azimayi chipani chache ndi chimosi aliyense akudziwa amene akuatuma aliyense akudziwa amene akuapasa ndalama akatukwana mawa tikaona napovota mawa tikaona napovota azimayi salola so zimenezo mwamuona zochitika ku convention inu maziwa kuti Catherine Gotani akuyima koma watuluka chani koma chimene watukwanidwa sikana amene yoyo akudziwa ndi Yehova wakumwamba tawi zina ife timati tikawerenga zomutukwana iye uchaza musalu ife kumalira misozi kumayimba telefoni kwa anthu tamutetezani mwanayu chonde koma kutukwana siku laje likafika mulungu amati chani mulungu ndiye wankulu mena mamutchula zina iye kungotere ngati wafa osavesesa kuti mahimu amene apereka ndalama zopya sana wine ipaniza Malawi inu ndinu anthu inu mwangokhala kumuzi mwangokhala osauka sinu nkhuku zochazi kugulani ndi makobiliya akabwera nazo kuzilandira kuzitafuna mwantundu wonse osazikana koma kungonena kuti iwe sunga ndigule ineyo sine mwana wako kumangolandira ndikumadya amanena azimayi winali sapano inu aja simunavotera sapano koma makobiliya aja mmalandira atwali ndipo ndagula buloti tu ndipo ndamanga nyumba koma iwo mapempha ine shama ndipasauka olemekezeka mayi ndi abambo otukwana nzimayi chaka chino za musalu za nzimayi kumoto amakonda kuti amaganiza kuti akuseke pakamwa akutchule kuti ndiwe hule sindikudziwa kuti hule lali muna kayande chani sindikudziwa ngati pali zina lake ndiye ife timayi timangolira usi osabwezera koma ine wina atandinenera usiru umenewo nangomuuza kuti koma gentleman yanga ja unayo iweyo Richard Banda mwamuziwa aufana ndi iweyo olemekezeka mayi ndi abambo tiyeni tiike mulungu pasogolo 4 years mwaona noka kwabwera Cyclone kwabwera El Nino ena analipe unaona natuluka ife tamanga muzi ineyo achimwenanga muluzi amanga kupalombe ine ndamanga kulimbuli kumulanje ndamanga kwana zombe kupalombe ndamanga kuno kuzomba kuno nyumba 25 muzi ndamanga kumangochi zimene akunena awawa pano ndili paraundi ina ndizingotola mmozi mwa inuyo amene nyumba yache inagwa ndizingotola mmozi mulungu akudaliseni nonse zikomo omwaso ndimene ayankhulira Dr. Mai Joyce Banda amene anachitisa msonkhano ku ground la Naizi kuzomba umenewu ndi msonkhano wawo oyamba chipani cha People's Party kwa nthawi yaitali imene asanapange msonkhano ndipo mukuyankhula kwawo Mai Joyce Banda asonyeza kuti iwo ayenda paokha zimene zikutanthauza kuti chipani chawo chimira ndithu ndipo chiyenda paokha opanda kukhala mgwirizano wa Tonse Alliance afotokoza zifukwa zawo ndipo asindika ndithu